Nyob zoo cov phooj ywg, kuv zoo sab tas hnub no koj tseem siv lub sij hawm los ntsib kuv nyeem phau ntawv hab. Phau ntawv no yog ntawv Moob Leeg, ces kuv yuav nyeem ntawv Moob Leeg na. Phau ntawv no muaj lub npe hu Nov Khoom Nrov Txhua Lub Sij Hawm. Ces nws muaj ob lo lus peb yuav kawm os. Thawj lus yog tseem, no tes lo lus tseem thaum siv nrug ib lo lus ua, li has tas kuv yuav ua dlaab tsi li kuv noj mov, has lug, moog kev, no tes kuv siv lo lus tas tseem noj, tseem has lug, tseem moog kev, no tes txhais tau tas kuv ua tam sim no no na. Lus thib ob yog heev, heev thaum kuv siv nrug ib yaam dlaab tsi tshwm sim, no tes nws ua muaj muaj ceem los nws tshaaj hov lawm no na. Tes huv phau ntawv no ib pliag peb yuav mus kawm seb lo lus heev hov nrug dlaab tsi es tshwm sim no na. Tug sau yog Ntxawm Lis, phau ntawv no sau rua nqi ob tab sis siv rua lim nqi los tau hab. Fresno Unified School District tsim phau ntawv no rua Fresno Unified School District lub program uas yog Hmong Dual Language Immersion Program. Fresno Unified School District tsis tso cai rua muab phau ntawv no muab luam coj mus muag, tab sis yog siv coj lug nyeem hab lug kawm xwb no tes siv tau, ua tsaug ntau. Peb rov qaab lug nyeem saib phau ntawv no lub npe hu li cas. Nov khoom nrov txhua lub sij hawm. No tes ob lo lug ncu ntsoov, ob lo lug peb yuav kawm yog tseem hab heev no na, ob lo lug no na. Koj pum lawm los? Nyob no nws tas tseem, heev. Tus sau yog Ntxawm Lis. Nplooj ib, ces peb pib nyeem moog. Taag kis nuav kws kuv tseem pw, kuv nov ib tug noog quaj nrov heev ntawm kuv lub qhov rais. No tes koj saib tus me ntxhais no, nws tseem pw puas yog? Tes nws nov tug noog quaj nrov nrov ntawm nuav no na. Tes cia peb moog nrhav ob lo lug no na. Thawj lo lug yog tseem, koj puas pum? Tseem nyob ntawm nuav, tseem, es heev ne? Heev nyob ntawm nuav, koj puas pum? Tes thaum koj saib kuv siv lo lug heev no nws lawv lo lug nrov heev no ces txhais tau tas dlaab tsi nrov nrov no na, nrov nrov heev no na. Nplooj ob, thaum taav su kws Xub tseem noj su, nwg nov nwg lub xuv tooj nrov heev ntawm lub rooj. Tes koj saib os, tus no yog Xub, tes nws tseem noj su nuav, tes koj saib nws, thaum nws tseem noj tes nws nov lub xuv tooj nrov nrov no na. Tes peb txhaj siv lo lug nrov heev no na, ok. Tes cia peb rov qaab moog nrhav lo lug tseem saib koj puas pum. Nyob ntawm nuav, ncu ntsoov na, peb yuav kawm ob lo lug no na. Tes kuv tswb khij lo lug heev lawm tab sis saib koj puas pum heev nyob qhov twg hab. Zoo heev, heev nyob nuav. Tes cia peb moog rua nplooj peb. Nplooj peb. Thaum tsaus ntuj kws kuv nam peb tseem ua mov, peb nov leej twg khob qhov rooj nrov heev. Tes koj saib os, tus no, koj saib peb nam peb ua mov, tseem ua mov thaum nws twb tsaus ntuj lawm, tes peb nov leej twg tuaj khob qhov rooj nrov heev no na. Tes tam sim no nrhav lo lug tseem saib koj puas pum soj. Taw tes tsua. Zoo heev, es lo lug heev ne? Tshaj lij kawg. Tam sim no koj paub lawm lauj. Cia peb moog saib nplooj plaub soj. Taag kis nuav kws Npib tseem txhuam nav, Nws hnov nws txiv txav nyom nrov heev ntawm nws lub qhov rais. Ces koj saib npib os, tus no yog npib, ces koj saib nws tseem txhuam nav ces nws hnov nws txiv txav nyom nrov kawg no na. Ces cia peb rov qab mus nrhav lo lus tseem hab heev saum, tau tias tsua tseem. Zoo kawg, heev ne, tshaj li heev. Ces peb mus nyeem nplooj tsib. Nplooj tsib. Thaum taav su kws kuv tsev tuab neeg tseem caij tsheb moog tom taj ua si, peb hnov ib co miv nyuas has lug nrov heev ntawm qhov chaw ua si. Ces koj pum lawm los? Peb tseem nyob huv lub tsheb na, kuv tsev tuab neeg peb tseem nyob lub tsheb. Peb mus tom taj ua si, taj ua si ces zoo nkaus li ib lub park no na, ok. Ces peb mus tod ces peb mus pum ib co, peb hnov ib co me nyuam ua si lom zem kawg li nrov nrov no na. Ces peb rov qab mus nrhav ob lo lus peb kawm sob, thawj lo lus yog tseem, koj puas pum? Taw teg sob. Tshaj li heev, tseem nyob nuav. Es lo lus heev ne, taw teg sob. Zoo kawg, heev nyob ntawm nuav. Ces peb moog rua nplooj rau. Thaum ntuj pib tsaus, kws Tswb tseem ywg dlej rau zoov, nwg hnov ib lub tsheb dlaav hlau yaa nrov heev sau ntuj tuaj no na. Ces koj saib os, tus nuav yog Tswb. Ces lub ntuj, has tas thaum ntuj pib tsaus no ces has tas tsis tau tsaus ntuj hab, koj yeej tsis pum lub hnub, koj tsis pum ntuj kaaj hab, tab sis nws pib tsaus lawm ces koj pum lub hli lawm na. Ces thaum nws tseem ywg dlej ntawm nuav ces nws hnov lub tsheb, peb has tas lub tsheb dlaav hlau no ces yog lub nuav na, los peb hu nyoj hoom los tau hab. Ces nws nrov heev sau ntuj tuaj no na. Ces peb rov qab mus saib ob lo lus peb kawm hov, taw teg saib koj puas pum lo lus tseem. Tshaj li kawg, tseem nyob nuav. Es lo lus heev ne, taw teg sob. Puas yog lo lus nuav? Heev, zoo kawg li. Ces peb mus nyeem nplooj xyaa. Nplooj xyaa. Taag kis nuav kws Teeb hab kuv tseem taug kev moog kawm ntawv, ib hnov ib lub tsheb tub ceev xwm quaj nrov heev moog dlhau. No ces koj pum los? Tus nuav yog Teeb hab kuv na. Ces ib ob leeg taug kev moog kawm ntawv ces thaum ib tseem taug kev ces ib hnov lub tsheb tub ceev xwm nuav moog dlhau ib quaj nrov kawg no na. Ces peb rov qab mus nrhav ob lo lus sob. Thawj lo lus yog tseem, koj puas pum? Taw teg sob. Tshaj li kawg, tseem nyob nuav. Lo lus tseem, lo lus heev ne, koj puas pum? Taw teg sob. Nyob nuav heev, tshaj li heev. Ces peb mus rua nplooj yim. Thaum taav su kws Lis tseem yuav moog ncaws pob, nwg hnov naag lug nrov heev saab nraud zoov. Ces koj saib tus nuav yog Lis, ces koj saib nws yuav npaaj moog ncaws pob no ces nws hnov naag lug nrov heev ntawm nuav no na. Ces peb mus taw teg rua ob lo lus es peb kawm sob. Lo lus tseem, koj puas pum? Taw teg sob. Zoo kawg, es lo lus heev ne? Os, koj paub kawg li lauj. Nplooj cuaj. Thaum tsaus ntuj kws Tooj tseem dlaa dlej npaaj moog pw, nwg hnov ib lub tsheb thauj mob quaj nrov heev ntawm nwg lub qhov rais. No ces koj pum tus nuav yog Tooj, ces nws tseem dlaa dlej, ces Thaum nws tseem dlaa dlej tes nws hnov lub tsheb tauj thauj mob no lug plhau es quaj nrov nrov no na. Tam sim no peb lug xaus le no lawm, es ua ntej peb xaus, kuv xav kom mej taw teg rua ob lu lug dlua. Lu lug tseem koj puas pum? Taw teg sob. Zoo kawg, koj paub zoo heev le lawm. Lu lug heev ne? Tshaj lij heev. Tes tam sim no tes peb lug xaus le no, kuv ua tsaug has tas mej tseem naj nub siv lub sij hawm lug nrug kuv nyeem hab. Tab sis ua ntej koj moog koj txuj hauj lwm tsis tau tas na. Ua ntej koj moog no tes koj nyeem no tag, yog koj xav nyeem ntxiv tes rov qab moog noog nyeem dlua, tes koj le mam lug teb qaab lug noog sau no na. Qaab lug noog sau no nws has tas, koj hnov dlaab tsi thaum yaav sawv ntxuv kws koj nyam qhuav sawv? Teb qaab lug noog hab kuv ib dlaim pluab lug phim koj qaab lug kws koj teb. Tes qha saib koj ua dlaab tsi thaum sawv ntxuv ho koj hnov dlaab tsi nrov no na. Qha rua kuv os. Ua tsaug ntau, tam sim no peb lug xaus le no lawm xwb, le mam rov qab lug sib ntsib lwm phau ntawv na. Ua tsaug.